chipewa changa pusi wanga amasoweretsa aronde kose kubwewa pusi kose uko you know what, I was at my friend's house, you know, ndirume uja akutite iwe kulinkani ndarinkani yake itiyo ndesa malongosola akuti uku ndati okay chabwino ineyo what happened ndisa mafurukuza bwino bwino nde ineyo ndachita chotawa kwanza ngako ndatawako kubwera kuno kunchito kwati kuti ndifufuze kuti what is happening ndakola njinga ya moto ndikuonetse ndakola njinga ya moto ineyo mandikuonetseni Maswera mafanzi yanga runokusowani mwanzi wena by the way papeji pano ipijanga ino pejarania ja ino sisiyo makamba zinthu zoti za mavuto zomalangiza nazi basi tizikhala tukamba zinthu kuti kuno iya pano ngati mufuna zolangizana mukhoza kunyamuka kukaonera mavideo ena olangizana koma if you want entertainment zinthu zongosangalatsa come here kwa Tamia. Kaya mufuna kuseka mumaseka, kaya mufuna munditukwane tukwanane maufulu, kaya mufuna mutani panopa pali ufulu wopya pano. Ufulu wapano Tamia ja iya palinkani palinkani ndwena munguona Kell Kay yakutrenda. Kell Kay is trending, yeah, the guy is trending. And ineyo pano pane mapanga tagira anthu ochuka chifukwa choti nkhani za anthu ochuka zimatrenda. So wakazoti ndi ochuka, whatever you are doing kuliwapula scandal pano ndimanena ndimakamba pano chifukwa ndi ntchito. If you don't like it, go and report ku polisi chifukwa chokuti you can go to court and sue me, because once you bring yourself on social media pamalopoti pali gulu pali mentality osiyana-siyana, you need to handle the fame because Tamia Ja is also famous. Alright, yeah, so Kell Kay like Kell Kay is trending, right? Mungu ona mapicha za Kell Kay anthu ena kuyankhula izi ena kumulangiza Kell Kay izi ndi izi. No, this is what happened, right? Pali audio ina yake yomwe so we could trend. The audio is trending like it's all over the internet. In case kulimwina yanjani, it's all over, it's trending. So audio mene munapangidwa mention Kell Kay. So kumaye kunoku munthu amene tikumudziwa ngati kuti Kell Kay. Who is Kell Kay? Tikudziwa Kell Kay watu oimbayo. Let's listen to the audio first. Nyani galu ya usaduli undiyankhe chimaudulira foni ndi chani? Udula foni chani? Tudziwa zoti kunyengana ndi Keli. Ndiyeno ndikupeza. Ndiponso umuze Keli wakoyo. I've got videos of you. Umuze Keli wakoyo. Ndikupeza tu. Heather Wikamwendo ndikazeni wanga. Let Heather Wikamwendo ndikazeni wanga. Ndikupeza. I know your parents. I know Jack Kamwendo. Ndikupeza. Ndiwayo ndikeliyo munyamulane mutengane mukwatirane. Ndikeli wakoyo munyamulane. You're so stupid, you're such a bitch. Ndopusa. Mwana mtundu njofuna mango sokoneza mabanja ine yake kunyengana nditofa panofuna so zinyengana so ndichani. My friend, usamanduza kuti you're clearly lost. I'll send you videos ukutuluka the same place kuyeli kumenekele amagona. Wafika ndege ya lero liwe past 2. You want me to send you the videos? Ndopusa wamva. Usamatenga ngati fezi tsiru. Uhule wako umapangawo ukhale komweko. Ndikeliyo muuzane and send this voice note to Kelly as well. Untumizire, umuze. Kunena kuti sister kwa Ramanda, wandimbira phone, wantumizira voice note iyi. Ndopusa. Utenga ngati fezi tsiru, mumati tenga fenga ngati tsiru ndikeli wakoyo. Ungofuna mango sokoneza mabanja ini yake. Umaenda ndi ndani uyu wamndani miss Mzini kama ndani uko, you wanted to ruin the marriage. Pano ufuna soka pangeso ruin so marriage anthu ena.
Munthu wantundu wanji. Ulibe manyazi. Ngati ufuna kuti mutengane ndikeliyo. Nyamulanani mukwatirane, mutengane ndikeliyo mukwatirane. Come in public. I'm going to expose you. Ndipo pamene ndikupezerepo, ndikuswa mpaka. Ndikumenya. Tikudziwa so. Ufunaso kusamuka ku nyumba kwa makolo ako kuti ukakhale ukapeze malo nyumba ina. Muzika kumana bwino ndikeliyo. Panga we, ukusewera yoduka. Chikaurodi wemene yet sana bange mention Kell Kay. I don't think Kell Kay so bweza kutrenda. So I don't know, people can make up stuff. And wakuzobanga audio so ngari kuti ndineyo just to destroy my image. So this is an allegedly newsy. Hey, allegedly. Hey, ukoti. Ine ukoti napuzira zintu zambiri nkani kwakazoti yo siyo na umati allegedly. So ilibe umboni. Nde ichika okay. Ngadali yeye nde kuti that's their family issues uko. Somebody calls a fair. Azisovela komweko. Koma ngarisa si yeye guys mukumula kwira Kell Kay. This is what I can say. Also mu audio mumve apa menana na audio mumve. Ndikuswa mpaka. Ndikumenya. Guys, azima ndatikana. Statement imeneyo mari iyo ndikupeza ndikumenya yanchana imeneyo ndi threat payoka. So if I was the girl kuri unake wanditumiza audio imeneyo ine ndakapanga report ku police amwene ndikupeza like for real umpeza nzako. Women, we need to love each other. Come on, man. Ineza azimuna aziruvaja rini rumbolare ine matanyula ruvaja bikaurire ndinawamuna amartist azikazi hano martist nose ndakajya ndibonde ndakapakula muzito oza kuti I'm a woman, so nkani I don't know kuti it's true or not. Komano Kell Kay akutrenda because again namveka pamene kuti Kell Kay yanchane nde yomwe ngaine ndi azimaye mukaona zoti azimuna anu mwina they are cheating on you mwina whatever. I don't think it's worth it kumafuna kumenyana ndi mkazi yemwe akupanga cheating nayeyo. And I'm not even supporting cheating. I'm not even supporting my MG2. I'm not. Kumano, you need to look at the root of the problem. I know zindu zachikondi zinzovuta because anthu amasolva out of emotions. So zindu zopanga sort out of emotions umapanga regret after. Anthu ena munapanga regret zindu zambiri. Ineso sometimes I regret zindu zambiri zomwe ndinapanga zambiri I regret. So you just have to be yourself. Zoma kangana kumapana chifukwa cha mamuna, kumamenyana chifukwa cha mamuna. And mamuna amakhala kuti mumpatsa mphamvu. Mamuna amakhala ndi zimphamvu mamuna. Ndineyo basi muzimenyerana umeneko. Azimuna azikhala ndi zimphamvu. So ineyo I have nothing. Like I cannot say anything because sizundikuza zinthuzi. Ine ndingopanga ntchito yanga pano. Ndika yamwina ena ayi kumene kwadzati iweso kumene kwapanga video yaine audio yaine umeneko ndikupeza. Ndonake nesinyenga na mamuna wa munthu.